Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Koqcv́n 70 gǿ svng dvzá rò we yadv́ng pv̀n mèpvng vkangpèí dvgá dø 70 gǿ rvcà ngò nø ang vdè dìlv́m wa we mvring vrv̀m rvgaq vrv̀m svng ang vzv̀ngzv̀ng angmaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzá ròe. Angí angmaq svng yadø a lòe. Dvkømrà we mvzí nø jø̀ngjǿng luq we dvkømshúrì mv̀ng nø mvlú. Wervtnø vkangpèí mvzí dvkømlv́m vsvng lá dvzá rò dø mvzí angkangpè svng èrøtnøng. Èdìv́mnøng vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcèrì dvzá rò padø ngàí namaq svng dvzá rìe. Namaq nø gv̀msùng yúngkoq gø, dv̀nggúng gø, chøpdø̀n gø mèlv́ngnøngni, tvrà ràmø kagǿ svng gø pàmvrà mèwànøngni, namaq kachø̀m svng góng nàduv́mnøng nìgø ègùngv́mnøng chàng yachø̀m taq mòngzø̀l lòng laq tuq daq wa nø dègǿnganøng. Wechø̀m taq mòngzø̀l lòng lún vpǿ we vsvng vl nìnø namaqí shèmv́nna bǿshà mòngzø̀l lòng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl nìnø namaq svng vwv́ng rae. Wechø̀m taq èv̀lnøng nø angmaqí kapv̀n èzívtnøng nìnø wepv̀n èv́m èaqnøng. Pàwálv́m wani bv̀nlì wa vsvng nø zìbè lún vpǿe. Kuchø̀m wachø̀m svng mènàcérshìnøngni, kamvrìng taq ègùngv́mnøng nìgø angmaqí nàtonøng nø kapà èzívtnøng nìgø wepà èv́mnøng. Weyv́ngø zarì vl dv́ngte svng dèbānnøng nø Gvray móngdàn nø namaq yv́ng tvp níshì ráì èv̄lnøng. Kamvrìng taq namaq svng mènàtòvtnøng nìnø nv̀mdøng tvrà svng èbúngnøng sórí yadø èv̄lnøng. Nøngmaq hí taq vyøn we namaq mvrìng dvtø̀r gø namaq svng vtù we shvkse wáshìlv́m rvt namaq mv́rdv̀ngø vchaqshì ráìe. Iwe Gvray móngdàn nø tvp níshì ráì we svng namaqí jø̀ngjǿng shá ràe èv̄lnøng. Ngàí v̄la nìni weni taq wemvrìng taq bø̀n daq lòng nø Sodom mvrìng mvhøt yà ngì lòng mvdv̀mø vlishì longe wa nø koqcv́nrì kaq svng dvkv́m yà ngà we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lúnnøng.